Caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian hmasa bik ah min thianghlim thangṭhat ko seh. Tuzan lei caan ah Pathian thangṭhat dingah rak rami Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa a ṭha. Tuzan lei zong atu bantuk tein thawngṭha chim khawhnak caan ka vun hmuh ve caah Pathian cungah kaa lawm. Cun tuzan lei hi siapa hen kan i thleng kan i thleng ti, ti awk khi cang. Kan hnu zarh kha keimah caan sana tein ka dam pah setsai lo caah khan amah nih chim i tuzan lei hi amah caan si. Keimah nih ka vun chan ve. Zei si zongah Pathian a ṭha. Tu ka hrawng kan nikhua kan caan hi kan dam setsai cio rua hna lo tiah ka ruah i kei zong ka dam setsai ka dam bak lo. Ka chunglei in a ka dawh ngaingai. Sihmanhsehlaw tuchun zong hi siapa kha pek ṭhan ka duh ngai natein zei si zongah ka dir ve ko lai, Bawipa nih a ka dirpi ko lai timi zumhnak te he tuzan lei hi nan hmaika kei zong ka rak dir ṭhan ve a si. Pathian dawtnak, Pathian ṭhatnak kong tampi chim ding nan ngei cio lai. Chim ding tampi kan ngei cio. Tu thla hi December thla a vun si tikah kam khat lei in aho paohpaoh lai lei kan um ahcun Christmas kan phan cang lai tiin khuapi a ummi hna nih cun khuate lei kal kha kan duh hna. A caan a boruak tete kha zulh in khuate khuate lei ah hman hi a nuam ngaingai in kan rak thei hna. I a rak asinatein tuzan le caan ah hin a biapi ngaingai tein vun langhter ka duhmi um i Christmas kan hman dan kongkau ah hin tlawmpal te fian le hngalh hi a rak biapi tuk ti hi ka hmuh ve caah khan tuzan lei zong caan tawite karlak hmanh si selaw keimah ka nunnak chung te ummi bia te kha nan sinah tuzan lei hi chim kaa timmi a si. Pathian Pathian nih a kan zaangfah i December thla kan vun phak tikah kam khat lei in ka chim sual si ahcun ka ngaithiam u ti kha hmasa vun nawl ta kan duh hna. Zei dah si ti ahcun ka sia a rem pah lomi thil pakhat te a um i cucu vai ah Facebook zong ah an tar hna. Cun pakhat le pakhat kan i chawnh kan i biak tikah kan chimmi bia a si. Cucu zei dah si tiah cun December thla nih a chuahpimi lawmhnak daihnak hnangamnak cu na cungah tlung ko seh kan timi khi kam khat lei in ka siarem lo ngaingai. Kam khat lei chim cun a thla nih hin lawmhnak a kan pe lo. Cun a thla nih hin daihnak zong a kan pe fawn lo. Cun a thla nih hin hnangamnak zong a kan pe taktak lo. Zei ruangah tiah cun December thla a thimi tampi an um ko. Cun December thla hin buainak a tongmi tampi an um ve ko. Cun December thla harnak a tongmi tampi an um ve ko. Cu chungah cun December nih a chuahpimi si loin December chungah a chuakmi Jesuh Khrih sinin a rami Jesuh a sinak tu in Jesuh nih a chuahpimi lawmhnak, daihnak, hnangamnak tu hi aho paohpaoh nih kan co cio ding kha a rak biapi tukmi si timi khi ka hmuh tikah December thla nih hin a chuahpi hrim lo ti kha tuzan lei caan ah hin ka siarem lomi te pakhat vun chim ka duh. Na ruahnak zong salo kho men. Asinatein Bible kan zoh ve tikah hin, Bible kan zoh tikah December thla ah Jesuh a chuak ti hi um ve lo. Jesuh a chuahnak kongkau ah hin December thla ah maticun khaticun a si ti an timi si lem lo natein hodah Christmas a ser ti tu pa timi movie ka zohnak chung le bang ah cun zei si ti ahcun Christmas a chuahnak kongkau ah hin harnak tangka lei kong mu harnak nganpi tonmi chungin cu vialte chungin zeitel in a ṭha deuh hnga maw timi ruahnak chuahnak chungin Christmas timi hi a chuak ti si. Cu te cu ka ruah tikah tuchun ah hin kan hman dan hi tlawmpal te a chunglei ah pil loin a lenglei i sinak tiang lawng in kan tan ding hi Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi a si lo ti hi tuzan le caan ah hin vun langhter ka duhmi cu a si. I Pathian bia ka rel lai i Luka thawngṭha ngan 2 a hme 8 khan ka rel ko tu la sau nawn tein ka rel ko lai. Hlei 8 kha salai 8 in 14 tiang ka rel lai. Cuka hrawng ah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah khua chungah nan khamhtu cu a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai: Ngakchiate pakhat kha puan in an zual i caw rawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmuh lai, tiah a ti. 13 Cu cu cangka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancungmi sinah khan an lang an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Hika hin a cathiang thluachuah pe cangtu kan Pathian a min thianghlim thangṭhat ko seh. Tu caan ah hika hin vun langhter pakhat te langhter ka duhmi cu zeidah si, remnak timi te hi si. Remnak a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti, tiah ti. Hi remnak kong te hi tuzan lei caan ah a bik in vun langhter ka duhmi a si. Pathian sinah thla ka cam ta lai. Cungnung Bawipa kan Pathian, tuzan lei hi a sunglawi tukmi caan a si. Bawipa ka Pathian, kanmah thil ti khawhnak in kan phak khawhmi a si lo i kanmah fimnak zong in kan hmuh khawhmi a si lo. Tuzan le chan na Thlarau Thianghlim umpinak le ṭanpinak thawng lio lio in caan kan hmuhmi si caah maw Pathian Bawipa, na cungah kan na lawm tuk. Tuzan lei zong Bawipa, kei zong na thawngṭha ka chim lai. Bawipa, an herhmi bia ka chimter law Bawipa, keimah duhnak ka chim sual nak hnga lo Thiang Thlarau ka bawm. Hika hmun ah hmun khat tein na kan pawl khawh i na sunpar na lianngannak na langhter hrimhrim lai timi zumhnak he kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. I hika hin remnak timi te hi vun langhter ka duh i Pathian thangṭhatnak hla hika le Luka thawngṭha ngan pahnih chung kan zoh tikah tukhal hna sin i vancungmi an langhnak chungin a tanglei vun pehmi a si. Hika hin kum fatin te Bawipa nih Christmas caan ah hin Bawipa nih hla zong a ka pek tawn. Cun Pathian bia zong hi ka thinlung ah caam taktak in a um caan tampi um. Cucu zeidah si tiah cun kum khat ah cun vawlei lom tuah Bawipa a ṭum timi hla hi ka sak bak ah hin ka thinlung kekkuai dih bak in ka mitthli he hla ka sa kho. Sihmanhsehlaw kum vui ah khan a si ve ṭhan lo. Kum vui ah cun zeidah si tiah cun keimah lung chungah rak um tuah timi hla kha Bawipa nih a ka pek. Cu si loin Bible bia zong ah hin Bible zong hi Bawipa nih atu tiang hi ka thinlung chung i Christmas caan i a chuak bikmi cu atu i thawngṭha timi bia te hi si peng. Thawngṭha nan sin i ka ratnak cu thawngṭha hi a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai tiah timi thawngṭha kong hi a kum fatin te pakhatnak ah hin ka thinlung ah um pengmi a si. Cu bantuk cun thawngṭha timi hi thawngpang ṭha he aa khatmi si lo. Atu ah hin mi tampi nih cun thawngpang ṭha khi thawngṭha tiah voi tampi kan chim. Kam khat lei in kan chim pengmi si cun Pu Caw na ka correct ti lai si ahcun keimah i ka fian ve nak ah cun thawngpang ṭha le thawngṭha he aa dang bak tin ka hmuh. Thawngpang ṭha tu cu Khi ka lei thawngṭha thawngpang kan theimi te chungin a ṭhami kan theihmi tu kha a ser deuh rua tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw Bible bia nih a kan cawnpiakmi thawngṭha tu hi cu mi vialte luatnak a petu, mi sual vialte kan khamtu kan Pathian a sinak tu kha hi thawngṭha nih hin a langhtermi le a fianter deuhmi si ti hi tuzan le caan ah keimah keimah ka nunnak chungin Pathian bia ka fianmi te kha pakhatnak ah vun langhter ka duh. Cucaah cun thawngṭha thawngpang ṭha tampi a um. Asinain thawngṭha an si lem lo. Tuzan le thawngṭha taktak cu Jesuh Khrih thawngṭha lawnglawng hi thawngṭha cu si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan cu tuzan lei caan ah hin cu Jesuh Khrih thawngṭha a simi pa a nunnak a nunnak chungin a chuakmi a nunnak chungin kan caah a tuahmi a nunnak chungin a kan hmuhtermi le lam a kan hmuhsakmi vialte hna ṭha tein ruah ahcun a kan dawtnak zong a kan dawtnak kong zong hi ṭha tein kan caah a thihnak i thisen a chuahnak kong zong hi ṭha tein ruah ahcun Pathian thangṭhat lo kho lo dirhmun dakaw a si ding kan si cu. Sihmanhsehlaw tuzan lei caan ah hin hika van ah kha bantukin nan ca thawngṭha si cu thawngṭha mi vialte luatnak a pe a tlunter lai tiah a ti bantukin a tanglei ah khan kan zoh tikah vancungmi nih Bawipa an thangṭhatnak kha kan hmuh kan hmuh si. Vancungmi nih Bawipa an thangṭhatnak kha kan hmuh i zeitin an ti tiah cun van a sannak bik vancung ah khin Bawipa nih sunparnak hmu selaw a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak leng ko seh tiah vancungmi hna nih Bawipa an thangṭhatnak kha kan hmuh. Zei ruang dah an thangṭhat tiah cun zei ruang dah an thangṭhat tiah cun remnak bawi pa a sinak a mi vialte a kan khamhtu a sinak le mi vialte sualnak chungin a kan luattertu mi vialte thihnak chungin nunnak ah a kan chuahpitu kan Pathian a sinak kha vancungmi hna nih an hmuh tikah Bawipa kha a thlahtu pa Bawipa kha hla in fakpi in an thangṭhatnak kha kan hmuh a si. Tuzan lei caan ah hin ka u ka nau hna tunai zong hla kan sak tikah pa lung zong nih hla sak a ṭha tuk. Remnak bawi a chuak cang timi hla kan sak piak. Hika kan fanu kan fapa hna nih a Christmas lawmhnak nan cungah um ko seh timi hla in Bawipa an kan thang Bawipa thangṭhatnak hla an kan sak piak. Tuchun ah kan nih zong hika hin kan dir ve. Bawipa thangṭhatnak hla kan sa ve hna. Tuchun ah hin va Bawipa a sinak taktak theih setsai lo ahcun Pathian thangṭhat hi a har taktak mi thil a si. Bawipa a ṭhatnak rel taktak lo a si ahcun Bawipa sunparnak pek cu a har taktak mi a si. Atu ah hin ti ning law ah kha vun dir law ah na kut i hlir law Bawipa thangṭhat tuan ti nge nan ka ti dah ti lo cu. Zei ruangah nunnak taktak i Bawipa dawtnak taktak ruahnak um lo si ahcun Bawipa thangṭhat cu a harmi thil a si. Mi nih an tuah hmanh ah mitsir zo in a soi soisel i a phaw te. Ani nu lam dan cu bati cun a si ti bantuk. Ani pa lam dan cu bati cun a si ti bantuk. Kan kai Bawipa thangṭhatnak petu hna nun man kha kan fiang lo i kanmah nun ah um lo in cu mi pa mi nu nih a thangṭhatnak kong te hna kha biatak tein kan buai hna i biatak tein kan chim kan rel hna i ruat hna usih. Vancungmi nih Bawipa an thangṭhatnak a ruang hi vawlei i ummi a fale vialte hna caah remnak bawi a thi hnga dingmi a thi hnga dingmi hell tla hnga dingmi mi tete nangmah le keimah khamhnak ding caah Pa Pathian thinlung chung i a nung kho ti lomi a thi cangmi hna kha kaw cu vialte hna cu Pa Pathian he kan i rem ṭhan nakhnga ding caah khan a vapa Jesuh Khrih a kan thlahpiak tikah vancungmi hna nih khan Pa Pathian an thangṭhatnak si cu. Tuzan le chan in ruat hna usih. Pa Pathian nih a kan thlahpiakmi Jesuh thawng ah hin Bawipa ka lawm tuk a ti lawmnak in Bawipa thangṭhat ding kan si zia kha tuzan le caan ah hin hika vancungmi hna nih Bawipa Pathian an thangṭhatnak in kan hmuh khawhmi a si. Zei ruang dah Bawipa kan thangṭhat khawh tawn lo? Zei ruang dah Bawipa kan cawimawi khawh ton lo? Ni ni caan ah hin a rak thlahmi pa Jesuh Khrih hi kan ca remnak Bawipa si ti hi kan fian deuh lo caah hin voi tampi ah Pathian thangṭhatnak hmun ma ah pat khoika hmun ma poah ah Pathian thangṭhatnak ah si loin a thilri le a chawva tu ah kan i lawm hna i Pathian thangṭhat ti loin kan thilri kan thilri ṭhaṭha kan inn ṭhaṭha kan lo ṭhaṭha kan motor ṭhaṭha nak kan i lawm hna i cu te cun kan donghter hi a pam tuk ko lo maw? Nangmah le keimah atu ah vawlei ah mah tluk in vanmi hna cu mu thisen man an si ve lo cu. Sihmanhsehlaw vawlei ummi hna kan dirhmun kha fiang tein a kan hngaltu an si ve. Cu hna nih cun aw vawlei mi pawl hi an thi dih cang lai, hell ah an tla cang lai timi an kan hmuh tikah khan cu bantukin kan thihnak hnga lo ding caah Pa Pathian nih Jesuh Khrih a kan thlahpiak tikah khan vancungmi hna nih lunglawm taktak in thang taktak in nuam taktak in an thazaang dihlak an nunnak dihlak in Bawipa an thangṭhat i a sannak bik vancung ah khin Bawipa nih sunparnak hmu ko seh ti an ti. Vancung man ah khin Bawipa nih sunparnak hmu ko seh law hi a dawtmi hna umnak vawlei tu ah hin remnak um ko seh tiah an aunak kha Luka thawngṭha ngan pahnih chungah khan kan hmuhmi si. Mah ahcun zeidah a si rih tiah cun Pathian nih hin cu bantuk cun nangmah le keimah a kan dawt tuk caah Fapa Jesuh Khrih cu hi mi hna hi keimah lei i an kir ṭhan khawh nakhnga ding caah ka ngaihchiatnak Keimah aa ṭhen cangmi hna hi keimah an kir ṭhan khawh nakhnga ding caah tiah Pa Pathian nih cun a Fapa ngeihchun Jesuh Khrih kha vawlei ah a kan thlahpiak ti cu kan hngalh ciami a si. Sihmanhsehlaw Baibal ca chung kan zoh tikah Baibal ca chungah kan zoh tikah hin zeidah kan hmuh khawh ti ahcun ah Pathian nih hin biakam hlun kan zoh tikah Pathian nih amah he remnak hmuhnak hnga ding caah hin Bawipa nih zeidah a pek hna tiah cun Moses sinah khan nawlbia pahra a pek hna si. Tuah u a timi pahnih le tuah hlah u a timi pariat Pathian nih a pek hna. A si ahcun cu vialte cu an tuah kho maw? An tlinh maw? An tlinh lo. Bawipa kha thinlung an damter maw? Damter kho ṭhiamṭhiam hlah. Nawlbia pek ko hna na tein cu zong nih cun Bawipa sin i kir ṭhannak hnga ding caah Bawipa lungtonnak hnga ding caah khan kha nawlbia kha an zul kho ṭhiamṭhiam lo. Mah hnu ah cun Bawipa nih zei na thlen ṭhan tiah cun profet hna kha a hman ṭhan hna. Profet hna cu a hman hna tikah profet hna nih cun zeidah an chim an chim hna tiah cun nan sualnak i ngaichih u law Bawipa lei ah i mer u. Bawipa caan hi a nai cang. Bawipa lei ah i mer u law nan sualnak i ngaichih u tiah profet hna nih khan an cawnpiak ṭhiamṭhiam hna. An i ngaichih maw? Ngaichih hlah. An i ngaichih dih kho maw? Ngaichih dih kho ṭhiamṭhiam hlah. Bawipa kha lei ah an kir ṭhiamṭhiam lo. I ngaichih u ti zong ah an i ngaichih ṭhiamṭhiam lo. Kha bantukin an um lengmang tikah ngaihchihnak kong cawnpiak hna hmanh sehlaw profet hna kha mang hna hmanh sehlaw kha mipi pawl kha Bawipa lei ah Bawipa he i hlat chinchin in um lengmang caah Pathian nih hin zeitin a ti tiah cun aw a si kho ti lo hi tluk in ka bia ka pek hna ka profet hna zong ka man hna na tein an thinlung an ṭhum ti lo an kir ti lo caah zeiti a si zongah fapa ka fapa hi ka pek hrimhrim na hau tiah ti. Fapa Jesuh Khrih kha nangmah le keimah kan caah khan kha vialte amah sin i kan phak ṭhan khawhnak hnga ding caah nangmah le keimah kan caah khan Fapa Jesuh Khrih cu Pathian nih nangmah le keimah kha khamh awk caah amah he kan i rem ṭhan khawhnak hnga ding caah khan a kan pekmi a si ti kha tu caan ah vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun ah hlanlio i nawlbia ah siseh, cun profet hna hmang in siseh, zeitluk in Pathian bia an chim zongah, an rel len zongah, an rel piak len hna zongah, kha khan zeitin man in an thinlung an ruahnak vialte Bawipa lei ah si loin, Bawipa lei ah kal loin anmah duhning tu in khua an khang i lai an rel lengmang caah khan Bawipa nih Fapa Jesuh Khrih nawlbia tlinnak ding ca le cun profet hna bia a tlinnak hnga ding caah khan Fapa Jesuh Khrih cu nangmah le keimah caah khan a kan pekmi kan si. Cucaah cun zeiruang dah Jesuh Khrih cu Pa Pathian nih cun a kan pek ti ahcun Pa thinlung ah nangmah le keimah hi a thimi kan si cang. Pa thinlung ah nangmah le keimah hi a thimi kan si cang. Pa thinlung ah khan kan nun ṭhan khawhnak hnga ding caah Fapa Jesuh Khrih lawnglawng in hi ka fale keimah sinah an kir kho lai timi ruahnak he Pathian nih nangmah le keimah cu Fapa Jesuh Khrih in a kan tlanhnak kha a si. Tuzan lei caan ah hin Jesuh Khrih cu zeidah a tuah kun? Jesuh Khrih cu zeidah kan a tuah kun? Vailam tahnak cungah a kan thihpiak. Tuzan ah minung tampi hna nih zeidah kan chim tiah cun vailam tahnak hi kan nunnak tiah kan chim tawn. Vailam tahnak hi nunnak a si lo. Vailam tahnak hi kan nunnak a si hrimhrim lo. Vailam tahnak in a thi kho lo si ahcun thi dingin i tim hna usih. Vailam tahnak hi kan nunnak a si lo. Vailam tahnak cu kan thihnak tu a si. Zeitin a si? Kan minung hlun Bawipa lungthin a tong ti lomi kha kha ruangah kan Pathian ah hell chung i a tla dingmi kan si kan sinak chungin Pa Pathian nih cun a fapa Jesuh Khrih cu vailamtahnak cungah thihter tikah nangmah le keimah sualnak kha kaw a phor i a thihmi cu cu ka mun ah na thi ve rih lo ka thi ve rih lo si ahcun Jesuh Khrih nangmah le keimah caah sullam ngei lomi si. Zarhpini chuak kan i pum ko. Hla kan sa ko. Carol singing zong kan vak ko lai. Thawhlawm zong tampi kan pe ko lai. Kan tuah dih ko lai. Asinain cross ah thimi kan si lo si ahcun na thih rih lo kan thih rih lo si ahcun nangmah nih a ṭha na ti nakin a nung deuhmi le a nung deuhmi kan si sual kan si sual si ahcun tuzan le chan Jesuh Khrih tuchun caan i kan lawm i kan thangṭhatmi pa hi kan caah sullam pakhat hmanh um hnga lo. Vailamtahnak cungah Paul nih a thihnak ah ka thi ve cang. Kei ka ca cun vawlei hi a thi cang, a thi a thimi si cang e tiah a ti. Nitin te ka thi e tiah a ti fawn. Ziah Paul cu a taksa cu nung ko lo maw? Ziah vawlei cu vawlei cu ka ca thi tiah a ti. Vawlei ah pe um ko cu vawlei chuakmi vialte ei dih ve ko lo maw? Vawlei ah cawlcang ve ko lo maw? A si ko. Asinain pa nih a duhmi a thinlung a ruahnak vialte kha sualnak a hmai ah um hmanh sehlaw cu sualnak nih cun a nun tei khawh lomi chungah cu sualnak ah cun kei cu a thi cangmi ka si. Sualnak chungah hin a nungmi ka si ti lo ti kha Paul nih a chim duhnak a si. Tuzan le caan ah hin kan pawng kan kam Kan pawng kan kam ah hin nitin te rian kan ṭuannak ah siseh, kan cawl kan cangnak ah siseh, khoika hmun ma kan kalnak paoh ah siseh, nifatin tein kan hmaika ah hin kan hmaika ah hin thihnak ding ca Bawipa nih a kan chiahpiak peng ti hi kan theih ding ah a biapi tuk. Kan hrin ṭhan lo si ahcun hrin ṭhanmi Pathian dawtnak biatak chung i a nung taktak lomi kan si lo si ahcun lenglei kan chuahnak ah hin tuah dingmi thil tampi a um. Kan hmur kan ka zong kan chim dingmi tampi um. Kan kut zong kan tuah dingmi tampi um. A zeizong vialte hi kan hmaika nitin tein Bawipa nih kan tei dingmi kan thihnak hnga dingmi kha Bawipa nih kan chiahpiak peng. Thi ka ti tikah kha na tuahmi ah khan na thi lai ka ti duhnak si lo. Khrih vailam tahnak i kan thihnak hnga ding caah khan Bawipa nih hmunhma a kan pek peng ti kha ka chim duhmi a si. Cucaah cu ko ka nau hna tuzan lei caan ah vailamtahnak cung i Jesuh Khrih nih nangmah le keimah ca i nunnak a pek tikah hin sullam ngan taktak mi ah ngei bu tein ah Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah hin a kan thihpiak mi a si. Zeiruangah ti cun Pa Pathian thinlung chungah nangmah le keimah cu kan thi cang caah khan cu thinlung a dam ṭhan khawhnak hnga ding caah Jesuh Khrih in raithawimi kan si caah hin tuzan lei caan ah vancungmi bantuk i ah Bawipa a thangṭhat sawhsawhmi si loin vancungmi hmanh nih an sak khawh lomi thisen thangṭhatnak hla sa ko dingmi Khrihfa kan si ti hi tuzan lei caan ah chim ka duhmi si. Mi sawsawh na si lo zia kha, mi sawsawh kan si lo zia. Bawipa nih a fapa Jesuh thisen in tlanhmi bak kan si zia kha. Tuzan lei caan ah hin a thar in thei ṭhan hau si. Na pawng ah Bawipa nih an chiahpiakmi vialte hna kha Taksa na hmuh ahcun na duh lai, na dawt lai, a ṭha na ti tuk lai. Sihmanhsehlaw vailamtahnak chung i a thi cangmi kan si si ahcun vawlei i sualnak hna nih hin awlsam tuk in a kan tei ding a si ti lo ti hi tuzan le caan ah chim ka duh. Vailamtahnak hin kan nun a nungmi kan si sual si ahcun vawlei hi kan ca thi kho lo, vawlei hi kan ca thi kho ti lo. Vailamtahnak i a thimi kan si lawnglawng ah vawlei hi na ca le ka ca a thi ve lai. Cu hnu lawnglawng ah cun Pathian nih hin kan nunnak ah sunparnak a hmuh lai. Pathian kan nunnak ah sunparnak hmuhnak hnga ding caah hin vailam tahnak cungah nangmah le keimah hi kan thih hrimhrim a hau ti hi cu kan thihnak ah cun kan minung hlun a simi pa lungtong ti lomi pa he a kan ṭhentertu kan sining vialte hna he khan thi i cuticun amah Jesuh thawhnak ah amah pum tu in tho in Korin kuat ni nak a ngan panga me lei saria zeidah kan hmuh tiah cun sertharmi an si cang ti. Khrih thihnak ah thi i ani cu sertharmi si cang tiah ti. Kha vialte nak ah i zuamnak in a si ti lo. I zuamnak in fel i tum te hna, fel i tim tuk te hna hi re dawk thei cu. Fel na tim tuk si ahcun na tha ba tuk lai. Jesuh nih na chung i Jesuh tinak cu na thihnak nih khan Jesuh thihnak cu vailam tahnak na thihnak nih khan na nunnak a uk a si si ahcun cu tu nih cun Pathian duhnak lei ah aan hruai ding a kan hruai ding tu kha a si deuh. Tuzan le caan ah hin taksa sinak in thlacamnak kan i zuam tuk si ahcun kan sung lai. Kan taksa sinak in he chan le Bawipa ca tiah kan ṭuan tuk te hna hi Jesuh tinak i kan thi ve lo sia cu pakpalawng si kan u ka nau hna. Kan re thei so ko lo maw? Kan ba so ko hna lo maw? Sihmanhsehlaw tuzan lei caan ah dawtmi u le nau hna, Pa Pathian nih a kan dawtnak cu Fapa Jesuh Khrih a rak kan peknak thawngin amah le amah tu kha kaw Pa Pathian nih amah le amah kha kaw a hi zeintele cu aa pek ko cu amah le amah kha kaw aa hlan ṭhan ko cu. Nangmah le keimah kan dawt tuk caah khan Fapa Jesuh Khrih in amah thinlung damter ṭhan timhnak he cuticun Jesuh cu vailam cungah thi in nangmah le keimah nunnak chungah lam a kan hruai a kan luhpi kha a si. Cucaah cun hika hin a tangah vun langhter chih ka duhmi cu zeidah si tiah cun Cu bantukin Pa Pathian nih khan nangmah le keimah cu Jesuh Khrih in a rak kan rem ṭhanmi kan si cu. Tuzan le chan Jesuh Khrih thisen in Pa Pathian nih nangmah le keimah kha a rak kan rem ṭhan. Hika hin remnak kong timi remnak pathum te ka van chim lai i vei cauk ah an ṭialmi Greek pawl i an zatlang nun ti an ti. Mah chungah cun remnak hi phun thum in an ṭhen. Cu phun ka cu zei a si tiah cun ṭhatlonak a tuahtu nih miding pa sinah a sermi remnak kha pakhat a um. Misual pa nih miding pa sinah remnak a va sermi kha pakhat. A pahnihnak ah cun mi ṭhalomi pahnih karlak ah khan sermi tuahmi remnak pahnih a um. Cun a pathumnak ah cun mi ṭhalo pa sinah khan miding pa nih remnak a va tuahmi pathum in an ṭhen. Tuzan lei caan ah hi kong ka vun ka, mah ka rel ah hin ka thinlung ah Bawipa daw tang ah a thar in a vun lang ṭhan mi cu zei dah si tiah cun ṭhatlonak a tuahtu pa nih cun zeitik caan paoh ah ka ngaithiam ti cu mi ding pa kan tuahmi harnak kan pekmi pa sinah ngaihthiam cu kan hal ding hrimhrim bak hi kan rian cu si. Khakha cu sualnak kan tuah caah khan mi ding pa sinah kan kal ding cu kan rian hrim a si. A pahnihnak zong hi kam khat kan zoh chiah cun ṭhatlonak ṭhatlonak a tuah veve mi hna kha a lai ah mi pakhat khat nih remter kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cu remnak cu zei bantuk mi nih dah an tuah lai tiah cun Biakam Hlun ah cu prophet pawl mu kha nih khan an tuahmi si. Cun a pathumnak i hi zeitluk in a Bawipa nih hin a kan dawt ti cu mi ding pa nih dakaw mi sual pa sinah khan aw ka kawipa nangmah hi kan dawt nangmah hi kan dawt tukmi na si tiah va kal i remnak a va ser i a va chimmi a si cu. Cu bantuk in mi ding pa nih nangmah le keimah hi mi ding pa pa Pathian nih cun kan dawt tuk na e nan ma lo in ka si kho lo. Cu ca cu ka fapa thisen nan ni cu ka rak in rem hna a kan ti. Ni ni chan ah amah ṭang cungah a kan bet ṭhan i a kan hruai ṭhan i a kan luhter ṭhanmi kan si hi zeitluk in mi van ṭha kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan le chan na ṭhatnak caah na fel caah hin Pa Pathian sinah na phak salo kha. Na tuahmi ruangah salo, kan tuahmi ruangah salo in Pa Pathian nih tuahmi hau lo tein amah nih a fapa Jesuh Khrih in nangmah le keimah tu dawk a rak kan remmi kan si cu. Ka dawtmi ko ka nau hna, tuzan le cun an remtu pa Pathian nih Jesuh Khrih an pek hi na cohlan lo i amah he remnak na ser lo si ahcun zeitindah kan si khawh lai? Remnak sertu pa Pathian nih aw kei mi sual nu kei mi sual pa hi a va pa in a rak ka remmi maw ka si ti vun hi thei ahcun zeidah zeidah chuak ti ahcun ning a zak dakaw ning a zak tuk. Pathian dawtnak ṭha tein ruatmi hna ruat hmanh u. Na sining vialte kha ruat hmanh. Bawipa nih a Fapa Jesuh Khrih na rak kan remmi na cohlan si ahcun nangmah sinak vialte kha pakhat hnu pakhat in a lang lai i kan ning dakaw sak cu. Ningzak ningzah dakaw su. Ningzah lawng si ti loin zeidah si tiah cun cu tluk in Pa Pathian nih maw rak ka dawt a Fapa Jesuh Khrih maw ka pek ti vun cohlan bak ahcun zeidah chuak tiah cun maw Pathian ka tuah lomi vialte ruangah khan ka ngaithiam ti i ngaihchihnak nun kha Bawipa nih kan pek si. I ngaihchihnak kha a chuak. Tuzan le Bawipa bia na theih tikah na ngaichih bal maw? Bawipa duhnak kan kan theih tikah kan i ngaichih bal maw? Bawipa hmai ah kan kir ṭhan tawn maw? Bawipa kan au tawn maw? Bawipa lei ah kan hawi ṭhan tawn maw? Tuzan le caan ah hin Bawipa aw kan thei kho cang maw? Cu ti Pa Pathian i dawtnak vun ruah te vun hmuh tikah cun zeitin dah um tiah cun a vun caw keimah hi mi luat ka si cang Bawipa nih maw keimah tu hi rak ka remmi ka si ti vun i thei ahcun cu a dawtnak kong cu vun co in Bawipa sinah lawmhnak bia kha chim cang ko. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzan lei caan ah in ka u ka nau hna. Bawipa cung i naa lawmnak nih khan Bawipa an thangṭhat khawhter rih lo si ahcun thilri le chawva le mah taksa le mah tluannak le mah dirhmun i aa lawmmi kan si rih ti hi tuzan le chan ah kan theih ding ah a biapi tuk. Cucaah cun Pa Pathian nih a kan dawtnak, Pa Pathian nih Fapa in a rak kan remnak vun theih ahcun co i Bawipa sin i lawmnak bia chim i Bawipa thangṭhat kha kan rian a si ko. Sihmanhsehlaw ku ka nau hna tuzan lei ah hin hika hin cu Bawipa he aa rem rih lomi kan si si ahcun cu tluk in nangmah nih tangka na pek zong hau ti lo, phaisa liam zong hau ti lo, ni hlaw va pek zong hau ti lo, zeihmanh ka nangmah nih pek chan awkah a hau ti lomi chungin Bawipa nih ka fa kan dawt tuk tiah a kan ti lio ah khan na cohlan lo si ahcun nangmah le keimah mihrut kan si. Ṭha tein ruat hna usih. Bawipa tong ri lomi ko ka nau kan um sual si ahcun cu tluk in Bawipa nih remnak a rak kan sermi hi kan cohlan lo si ahcun mihrut kan si. Mihrut lawng si lo, mah hngal lo zong kan si fawn. Zeidah kan i rel ti? Zeidah kan si? Bawipa hmaika zeidah kan si? Kan thuh khawhmi pakhat hmanh um lo. Kan sining vialte Bawipa hmai ah lang dih ko. Mah chungah cun ku ka nau hna. Tuzan lei caan zong mah tluk in Bawipa dawtnak a sunglawimi nangmah rian ṭuan man zong si lo, na ṭuan man le na fel man le na din man zong a si lomi alak in Pa Pathian nih dakaw thi hnga dingmi kha Jesuh Khrih tin rak remmi kan si cu. Kan ningzak lo maw? Kan cohlan lo hi. Zeitindah kan thinlung ah um? Kum fatinte Christmas kan tuah. Kum fatinte tho zong kan tuah. Tu chu tu ni ah hin cu bantuk i a cohlang taktakmi kan si rih lo si ahcun kon kum za in Christmas na hmanmi kha pam tuk cang lo maw? A sau tuk cang lo maw? Cu lawng cu si lo. Mah tluk i dawtnak zei a rel lomi cu Pa Pathian nih hin zeitindah a kan hmuh ve lai cu keimah nih ka chim phak khawh si lo. Sihmanhsehlaw tuzan le chan ah dawtnak a sung tukmi na kan dawtu Pathian hi na rianṭuan hetin ni hlawh na bungh hau ti lo. Hetin tangka phaisa zong na va pek hau ti lo. A man lo tein dawkaw kan pek ko cu. A man lo tein a kan pek. Nangmah le keimah kan nunnak chungah Bawipa thil ti khawhnak a langh khawhnak hnga ding caah hin Bawipa dawtnak a langh khawhnak hnga ding caah hin amah Pathian lila nih dawkaw kanmah nih va rem hau ti lo, amah nih rak kan rem cang cu. Cucaah cun cu remnak kan timi cu cikcin pathum in ka vun chim lai i pakhat ah zeidah si? Kan rian a simi tete Pathian le minung karlak i remnak hi minung nih kan sermi a si lo ti hi pakhatnak ah vun langhter ka duh. Minung nih Pathian le minung kan karlak he remnak kan sermi a si lo. Korin kuat hnihnak ngan pahnih a hme 14 le 16 in a 14 in 16 karlak kan zoh tikah zeidah kan hmuh ti ahcun ah Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thawngin nangmah le keimah cu a kan luatter cangmi kan si i cu chungah cun khamh lio lengmang mi hna ah zong an i tel i khamh ri lomi hna khamh ri lomi hna zong an i tel. Sihmanhsehlaw cu khamh lo mi hna cu an donghnak cu thihnak a si lai i sihmanhsehlaw khamh lio lengmang mi hna kannih kan caah cun kan luatnak kan teinak a si tiah a ti. Cucu minung nih kan tuah khawhmi a si lo. Pathian nih a rak kan tuahpiakmi tu kha a si. Minung le Pathian kan i remnak ding caah cun Pathian nih remnak a rak tuah. A pahnihnak ah cun minung le minung remnak tunai hmai biahmai ṭhi ka chimmi kha si. Minung le minung remnak cu tuchun caan ah hin zeidah si tiah cun a tuahtu hi minung kan si. Mah i a tuahtu hna ding cu zeidah si tiah cun vawlei cung fimnak thiamnak a sangsangmi si loin mihrin ṭhami hna nih cun mi le mi karlak ah remnak kan ser ding kha kan rian bak si. Mi le mi karlak ah remnak ser ding ah khan Pathian nih nangmah le keimah minung le minung karlak ah cun nangmah le keimah kha rian a kan pekmi kan si. Efesa ngan pahnih a me hleilin hleiruk karlak kan hmuh ṭhiamṭhiam. Judah mi um lo, Gentile mi um lo, Khrih dawtnak ah pakhat kan si cang caah Judah mi le Jentail mi um ti lo. Khrih dawtnak chungah cun pum khat ah a kan ser cang caah cu pum khat sernak nih cun remnak a chuahpi. Cu remnak nih cun daihnak zong a chuahpi ee tiah ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan le caan ah minung le minung karlak ah cun mi hrin ṭhan hna nih kan tuah ding kan rian a si. Na pawngkam ah na na innchungkhar khar ah maw, cun na pawngkam ah maw, cun na hawi le na kom ah maw, kha bantuk um sia sia cun rian keimah rian hrim si ti hi Pathian fa hrin ṭhan mi hna nih kan rian a si ti hi vun nolh chih ka duh. Cun a donghnak ah zei dah si tiah cun ah na lio ah an rak aupi. Pathian nih a sermi thil vialte zohkhenh le rak dawt hi Bible bia nih rak kan cawnpiak mi hrimhrim a si. Sermi thil vialte hna nih hin Bawipa ratnak lai kha hngaklang taktak in an hngak e tiah ti. Cu a fale hna, fale hna cohlannak caan kha cu sermi thil vialte nih cun hngaklang taktak in an hngah e tiah Rom pariat a me lei kua chungah kan hmuh. Tuzan lei caan ah hin cu vialte chungin a chuakmi remnak Bawipa nangmah le keimah caah Pa Pathian nih Jesuh thisen a rak kan remmi fale hna hi kan rian tete kha hika a tanglei ah ka vun langhtermi kha si. Nangmah le keimah hi a um sawsawh ding kan si lo. Nangmah le keimah hi a ṭhu sawsawh ding zong kan si lo. Nangmah le keimah hi Bawipa nih a rak kan thim i a rak kan remmi hrimhrim kan si caah thisen man in cawkmi hrimhrim kan si caah thisen man hrimhrim kan si caah hin tuzan lei caan ah Jesuh Khrih nih vawlei a rat tikah hin a dawtmi hna sin i remnak a len ve khawh nakhnga Pa Pathian nih amah thisen in remmi amah cohlangtu vialte hna kan caah hin Jesuh Khrih nih a rat a rak ratpimi remnak hi kannih vialte zong a tak tein a cotu kan si, a hmang taktaktu kan si khawh nakhnga Bawipa nih kan chimmi a bia tlawmpal te Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.